Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdus Somad Al-Palembani, sama-sama semua kita yang berhadir, kita membaca istighfar dan sama-sama kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca, Allah Ta'ala mengampuni dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian, dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan hadirnya kita di dalam majlisul ilim, yang apabila nantinya Allah Ta'ala mematikan kita, mudahan matinya kita husnal khatimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi ma nawa syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa fi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Telah berkata pengarang kitab Hidayatus Salikin, yakni Asy-Syaikh Abdus Samad Al-Falembani. Mudah-mudahan kita dan keseluruhan keluarga kita mendapatkan keberkahan dari ilmu beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-babus tsani fit ta'atiz zahirah. Bab yang kedua pada menyatakan berbuat taat dan ibadah yang zahir. Telah berkata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam anna awamirallahi ta'ala faraidu wa nawafilu. Fal fardu ra'sul mali, wa huwa aslut tijarah, wa bihi tahsulun najatu. Wan naflu wa huwa ribhu, wa bihil fauzu fid darajat." Yang artinya, ketahui olehmu, hiya talib, ketahui olehmu, wahai penuntut ilmu, bahwasanya segala ibadah, segala persembahan yang disuruhkan oleh Allah Ta'ala yang Maha Mulia dan yang Maha Tinggi itu ada kalanya fardu, ada kalanya wajib, dan ada kalanya sunnah. Maka fardu itu ra'sul mali, yakni kepalanya segala harta, kepalanya segala perniagaan, modal segala perniagaan. Dan dengan dia modal tadi, asal perniagaannya kita, dan pula dengan dia dapat selamat. Dan sunnah itu yaitu laba, yaitu untung daripada perniagaan. Dan dengan dia dapat kemenangan dan derajat di dalam akhirah, dan hampir dan dekat, parak, diawasi, melihat banar lawan Allah Ta'ala. Nah, itulah pian. Alhamdulillah, ini malam kita bisa bakumpul di ini tempat, yakni Majlisil Ilim, semata-mata anugerah daripada Allah yang telah diberikan lawan kita. Mudah-mudahan selalu Allah Ta'ala berikan anugerah di dalam menuntut ilmu, yakni hati gemar, hati senang di dalam menuntut ilmu agama. Dan mudah-mudahan kita sampai ke mati pun, sampai ke parak mati pun kita masih handak di dalam menuntut ilmu agama. Karena kadada nang paling mulia terkecuali orang nang hatinya selalu di dalam menuntut ilmu agama. Itulah pian. Itu. Jadi siapa orang nang beisi hati, yang hatinya tu condong, gemar di dalam menuntut ilmu agama, itu orang nanti dimuliakan lawan Allah Ta'ala. Karena ilmu tu mulia, modal mulia tu ilmu lah pian. Jadi ilmu ni modal kemuliaan. Yang mulianya itu berkakalan. Nggih. Jadi ilmu tu berkakalan mulianya. Sudah dikata apa jar, al-ilmu nur, ilmu tu cahaya. Siapa yang mendapatakan ilmu berarti mendapatakan cahaya. Nah, itu. Jadi cahaya ini kekal, kekal cahaya nih di dunia sampai ke akhirat. Nah, itu. Jadi siapa nang paling banyak ilmunya, paling banyak mulianya. Nah, itu. Mudahan kita dijadikan Allah Ta'ala orang nang gemar, orang nang rajin di dalam menuntut ilmu agama. Nya di dalam ilmu ini, di situ bisa kita beribadat lawan Tuhan kita. Kalaunya ilmu kita kada ada, ndak ada kita punya ilmu, bagaimana kita handak beribadat lawan Tuhan kita? Kan kaitu bahasa anuannya tuh. Jadi banyaki ilmu, banyaki ilmu. Nah, di situ kena tumbuh ibadat. Di situ kena tumbuh ibadah. Annal ibadah samaratul ilim. Hanya sanya urang itu bisa beibadat atau segala ibadat itu yakni buah daripada ilmu. Nah, jadi ilmu jua pondasi ibadat. Jadi kada mungkin bisa menegakkan ibadah tanpa ilmu, kada mungkin, kada mungkin. Andai jua sudah kita punya ilmu, kita sudah beibadat, seakan-akan kita menanam benih. Benih itu kita tanam. Banyak itu kita tanam, kena kita putik pun banyak jua lah pian. Pastinya kaya itu. Jadi kadada nang istilahnya itu sia-sia, kadada. Siapa urang nang banyak betanam, banyak jua memanen kena. Insya Allah, coba lihati kena masanya tu, kena lihati. Banyak menanam, banyak panen. Kada tapi menanam, kada tapi jua bapanen. Kada betanam sama sakali, han, urang manen, inya kada, menyesal banar kasian. Ah, menyesal inya kasian. Mudahan lain kita lah, mudahan lain kita. Mudahan lain jua keluarga, mudahan kita seberataan jadi urang nang rajin, nang katuju menanamnya itu. Nah, inggih. Ini malam dikisahkan di dalam kitab Hidayatus Salikin, bab nang kedua. Ini babnya sudah nang kedua. Adapun nang semalam masalah i'tikad Ahlus Sunnah selesai sudah kita pelajari. Ya kalo, paham sudah kita. Insyaallah paham banget. Kaya i'tikad itu wajib kita tahu sifat Allah. Selesai sudah. Wajib kita tahu sifat Nabi, selesai jua sudah. Nah, kita tahu malaikat kaya apa, selesai jua. Sampai kita disuruh mengiktikadkan segala sahabat Nabi seberataan adil, sudah jua. Alhamdulillah. Nah, itu simpani baik-baik. Simpani bujur-bujur. Simpan baik-baik. Jangan lagi digoyang-goyang. Lah, ya. Nah, karena kalau itu digoyang, itu kita goyang, itu kita ragukan umpamanya, takut-takutnya kita jadi ahli dolalah. Lah, ya, kalau pian ahlil bid'ah. Jangan sampai kita jadi ahlil bid'ah karena kita goyang di situ. Nah, jadi jangan lagi digoyang-goyang. Jadi munnya handak diulang di rumah, dibacai. Karena tu pondasi, pondasi daripada segala ibadat yang kita kerja kena. Nya tauhid tu pondasi, asasul ibadah. Pondasi ibadah iya iman, iya tauhid. Nah, itu ya kalau pian. Kita ulang-ulang kena di rumah, insyaallah di rumah dibacai pelan-pelan kena ya kalau pulang. Nah, jadi tadi sudah dibaca, dikata oleh Imam Al-Ghazali, ujar sidin, perintah Tuhan tu ada dua. Itulah pian. Perintah Allah tu ada dua. Ada kalanya perintah Allah tu wajib. Wajib, bahasa kita ndak boleh ndak. Kada boleh kada, harus dikerjakan. Itu wajib. Ya kalo. Kalau kada kita kerja, berarti haram hukumnya. Berarti berdosa hukumnya. Nah, itu. Nah, satu. Nah, yang kedua, ada perintah Allah Ta'ala tu yang dihukumkan sunnah. Boleh ditinggalakan. Tapi munnya kita mengerjakan, kita diberi Allah Ta'ala pahala. Nah, bahasanya tu kita diberi lebih lawan Allah Ta'ala. Nah, kaya itu. Apa lebihannya itu ya? Lebihannya tu cintanya, kasih sayangnya. Nah, itu lebihannya. Nah, itu. Sampai dicerita di sini, di dalam ini kitab, apa jar? Fardu itu seakan-akan modal daripada harta. Jadi harta, kita ada punya harta kalo. Nah, harta ini harta awal handak kita gunakan gasan bejualan nih, harta awal. Nah, itu ngarannya fardu. Nah, lalu kita gunakan itu harta gasan bejualan. Nah, itu kita gunakan gasan bejualan. Nah, setelah kita bejualan, lalu kita mendapatkan untung di dalam bejualan, nah, itu dinamakan sunnah. Itu dinamakan kita mengerjaakan sunnah. Andai kata kita bejualan tapi kada dapat untung, tapi dengan kita bejualan kita bisa makan, kita bisa minum, baju kita bisa punya, atau peralatan rumah tangga lengkap aja, tapi lebihnya kada. Nah, itu dinamakan apa semalam? Itu dinamakan selamat kita sudah. Selamat sudah, selamat kita sudah. Amunnya kita kada ada untung. Kita kada ada untung daripada jualan kita. Tapi kita harus menjalanakan itu. Apa tadi nang dijalanakan? Nang fardu, nang wajib nang kita jalanakan. Nah, selesai yang wajib kita jalankan, lalu nang sunnah pulang kita jalankan. Nang sunnah lagi kita jalankan, nah, di situlah kita mahasilakan untung. Kaitulah, ya. Nah, jadi nang lebih dahulu dikerjaakan nang wajib. Nah, selepas itu nang sunnah pulang. Nah, kaitulah, pian. Mengetahui wajib lawan sunnah tu di mana? Di ilmu. Mengetahuinya di majelis, mengetahuinya betakun lawan tuan guru. Nah, ya kalo. Jadi tahu kalau itu wajib, itu didahuluakan. Kalau itu sunnah, ya nanti-nanti dulu. Yang wajib duluan nang dikerjakan. Nah, kaya itu. Contoh, nang kaya sembahyang nang lima waktu nih, nang mulai juhur sampai taka juhur pulang. Nah, itu wajib kalo. Nah, itu kada boleh kada kalo tu digawi tu. Nah, jadi kada boleh kada digawi. Nah, adapun sembahyang kaya sembahyang hajat, nang kaya sembahyang tahajud, nang kaya sembahyang awwabin, nah, itu sunnah, itu sunnah. Jadi sunnah nanti dulu dikerjakan. Kerjakan dulu yang wajib, baru yang sunnah. Nah, itu sebagaimana contoh sembahyang. Nah, adapun contoh yang wajib nang lain, nang kaya menuntut ilmu agama, itu wajib hukumnya. Wajib hukumnya menuntut ilmu agama nih. Wajib, ya kalo. Nang kaya kita duduk di majelis taklim, kita niat mencari ilmu agama supaya kita tu tahu nang kaya apa garang hukum, nah, itu hukumnya wajib. Kaya tauhid, nang kaya fikih, nang kaya tasawuf, nah, itu wajib. Jadi duduknya kita sekarang nih, nah, dengan niat mencari nang wajib tu dapat pahala nang wajib. Besar pahalanya. Besar sih, besar keagungan di dalam itu pahala. Nah, besar itulah pian. Nah, itu. Maknai aja pahala tu apa kena terserah pian. Itu. Nya pahala ni masing-masing tuan guru maartii. Inya bisa jua diartikan pahala tu rahmat, bisa jua diartikan pahala tu ampunan, bisa jua diartikan pahala tu kena mendapat ridho Tuhan. Nah, masing-masing aja. Nang mana handak pian aja. Yang penting jangan diartikan pahala tu kena siksa, itu aja tu lah. Kaitu ya kalo pian. Wajib lawan nang sunnah. Nah, wajib tu bahasa kitanya lah, Allah tu model memaksa kita supaya kita tu nyaman. Nah, itu wajib tu bahasanya kaya itu. Mun di dalam kitab tu apa jar? Apa jar? Munaiman bidurubin minan ni'ami. Itu ya kalo, yang memberi nikmat dengan berbagai paksaan daripada nikmat. Nah, itu Allah Ta'ala tu seakan-akan memaksa kita. Dipaksanya kita, kita ini disuruh merasai nikmat. Nah, itu. Nah, di mana nikmatnya itu? Di wajib. Di wajibnya itu nah nikmatnya. Cuman kadang-kadang kita ini kada merasa, kada merasa kaya sembahyang wajib tu nah. Kadang-kadang kita tu kada merasa bahwa itu sembahyang nikmat. Nah, itu kadang-kadang, kadang-kadang padahal tu kita di apa, ditarik Allah Ta'ala, dipukul dengan paksa kita tu supaya kita tu merasai nang kaya apa rasa nikmatnya mengerjakan kewajiban. Nah, itu kadang-kadang. Apa dalam Quran, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum." Wasari'u, bersegera, jar Tuhan, untuk memintakan ampun, untuk minta ampun kepada Tuhan engkau, kepada Tuhan kalian. Wa jannah, sambungannya, kan? Dan bersegera masuk ke dalam surga. Kan? Ayo. Berarti Allah Ta'ala menyuruh banget kita tu masuk ke dalam surga. Cuman kadang-kadang kita nang kada ingat. Nah, itu ja ta. Tapi insya Allah bubuhan pian ingat selalu. Insya Allah. Nah, itulah. Habis. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu, tabaraka wa ta'ala, "Ma taqarraba ilayyal mutaqarribuna bimisli ada'i maftaradtu alaihim, wa la yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bih, wa basarahu alladzi yubsiru bih, wa lisanahu alladzi yantiqu bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa qalbahu alladzi yudmiru bih." Nah, itu. Yang artinya Nabi kita telah bersabda, berfirman Allah tabaraka wa ta'ala di dalam hadis qudsi, "Tiada menghampirkan kepadaku oleh orang yang menuntut," menuntut, memang handak, memang bujur-bujur hampir kepadaku dengan seumpama dengan mengerjakan, berbuat ibadah yang Aku fardukan atas mereka itu. Nah, jelas lah pian. Jadi mun bujur-bujur, ujar Allah Ta'ala sorang nih, ini Allah Ta'ala sorang nang bapender. Bahasa kitanya tu lah, Allah Ta'ala sendiri nang bertitah, ujar Tuhan. Kalau si hamba memang benar handak parak lawan Aku, handak Aku ni diulah kekasih, dasar bujur-bujur inya menuntut. Nah, ya kalo, dasar bujur-bujur menunaiakan kafaraduan. Nah, kaya itu. Nah, jadi kita lihati ai diri kita. Kita kada usah melihati urang. Lihatilah diri kita sendiri. Apabila diri kita ni setengah-setengah mengerjakan nang wajib, yang fardu kita setengah-setengah. Memang secara zahir sudah tertunaikan itu fardu, tetapi secara batin kadang-kadang bisa kada, bisa boleh dikata mengerjakan itu masih di dalam paksaan. Nah, andai masih kaya itu, berarti belum benar lagi kita menuntut kafaraduan itu. Nah, kaya itu nah pian. Tapi insya Allah buhan pian ni zahir batin pinanya lah, pinanya. Nya satu jar dalam kitab nang lain itu jalan, jalan supaya bujur-bujur handak hampir lawan Allah Ta'ala. Sebelum handak hampir, sebelum handak bujur-bujur handak baparak, handak berdekat dengan Allah Ta'ala, dekati Nabi. Itulah pian, paraki Nabi, diparaki Nabi. Nah, amun ada nabinya. Andai kata secara zahir Nabi itu kadada, paraki wakilnya Nabi. Nah, di situ. Di situ kita bisa melihat, di situ kita bisa menilai diri kita tu nang kaya apa. Amun bujur ni kita hampir lawan Allah, mustinya baparak banar kita lawan wakil Allah Ta'ala. Nah, sampai-sampai ada kalo, "Man ata'ani faqad ata'allah, wa man asani faqad asallah." Itu kalo, barang siapa nang taat akan daku, niscaya sama taat lawan Allah, jar Nabi tu. Barang siapa nang maksiat akan daku, jar Nabi, sama inya maksiat akan Allah. Kan kaitu kalo. Nah, jadi kaya itu, hampir lawan Allah, paraki wakilnya, paraki wakilnya, orang-orang soleh wakilnya. Siapa lagi nang paling jelas, yang paling itlak siapa nih? Pengarang kitab. Pangarang kitab tu paling jelas sudah. Pangarang kitab tu paling jelas. Tinggal kitanya aja lagi ya kalo pian. Nah, itu pun jua harus disampaikan, itu pun jua harus dijelaskan. Karena kitab ini kada mungkin bisa dipaham mun urang kada menjelasakan, mesti dijelasakan jua ya kalo. Nang mana kita kada pernah belajar, yang mana kita nang kada paham, takun, betanya kita. Nah, kaya itu. Cuman jangan banyak tanya. Nah, itu ja ta. Jangan banyak tanya. Silahkan bertanya, tapi tanya nang bujur-bujur haja. Tanya nang kawa aja. Tanya nang bakal handak kita amalkan aja. Kaya sembahyang, nang kaya tauhid nang wajib, nah itu bagusnya itu. Takun nang pas-pas haja, ya kalo pian. Apa tadi jar? Nah. Dan senantiasa dan melazimkan hambaku. Senantiasa tu lazim. Kada ada stop-stopnya. Kada ada santai-santainya tuh. Apa jar? Menuntut hampir kepadaku dengan mengerjakan segala ibadah yang sunnah. Nah, itu. Jadi nang sunnah selalu dikerjakannya. Nya karena handak parak lawan Tuhan. Kadada niatnya handak nang lain jarnya. Aku handak parak aja lawan Tuhan. Nah, itu. Inya tahu sudah pang lah pian. Inya melihat sudah jamalnya Tuhan, jalalnya Tuhan. Inya melihat bujur sudah. Ha, melihat banar sudah. Nang kaya contoh jarnya, Nabi sepaling elok makhluk Tuhan. Sepaling elok makhluk iya Nabi. Sepaling bagus sifat iya Nabi, kan gitu. Ujar si inya tadi nih. Nah, sekarang inya melihat dengan eloknya Nabi, melihat dengan sifat jamalnya Nabi. Lebih-lebih ujar inya nang menciptakan. Nah, ya kalo pian, lebih-lebih jar inya nang menciptakan Nabi, pasti lebih daripada itu jarnya. Pasti lebih daripada ciptaannya itu jarnya. Nah, sekarang jarnya, masa aku kada cinta jua lawan nang menciptakan Nabi jarnya. Nabi ja kasih sayangnya luar biasa. Ya kalo? Apalagi nang menciptaakannya. Kaya itu sangkingnya. Nang kaya kisah Zulaikha lawan Nabi Yusuf, kaitu kalo jar. Sebelum baiman Zulaikha ni nah, bah, siang malam pokoknya handak lawan Yusuf tu luar biasa udah, sampai dikurung, sampai disiasati, tetap kada dapat, kada dapat tetap. Ya, sekalinya sudah tuha, sudah melihat lawan sifatnya Nabi Yusuf, pemurah, dermawan, diturutinya, dituruti. Nah, sampai terakhir masuk Zulaikha di dalam kerajaannya Nabi Yusuf. Lalu di situ tuh Nabi Yusuf disuruh lawan malaikat, nang si Juleha, nang si tuha ngini. Tuha tuh waktu itu Zuleha tuh, mata buta. Nah, ditutup lawan surban Nabi Yusuf. Setelah ditutup, dibuka, baanum bahasa. Baanum, maka babungas. Ujar itu paling bungas di situ. Di kampung, di negeri Mesir tu nang paling bungas ya Zulekha. Nah, di waktu itu apa? Zulekha tu kada lagi melihat keelokannya Nabi Yusuf. Nang dilihat oleh Zulekha tu keelokannya nang maulah Nabi Yusuf. Nah, itu. Sadar, Sayyidah Zulekha tu sadar. Han, ya. Sampai-sampai dalam sejarah tu dikisahakan terbalik. Jadi nang mengejar di peujungannya Nabi Yusuf pulang lawan Zulekha. Yang mengejar Nabi Yusuf pulang. Dahulu Zulekha nang mengejar. Nah, sekarang Nabi Yusuf pulang nang mengejar Zulekha. Kenapa ya? Kenapa ya? Karena Zulekha melihat cintanya Allah tu lebih daripada Nabi Yusuf. Nah, di situ tak. Nah, di situ anuannya ya kalo lah. Ada kalo di dalam hadis tu, apa jar, "Izhad fid dunya yuhibbukallah." Berpalinglah engkau pada dunia, niscaya engkau dicintai lawan Tuhan, gitu kalo. Nah, itu Nabi ya. Nah, "Izhad fi ma fi aidin nas yuhibbukan nas." Ya kalo. Berpaling engkau pada apa-apa yang pada kekuasaannya, kekuatannya manusia, niscaya manusia itu cinta kena lawan engkau. Artinya berputus asa lawan manusia itu diharuskan, itu disunahkan ya kalo. Bahkan ada yang mengatakan hukumnya wajib. Bahasa kita tuh jangan berharap lawan manusia. Nah, nang kita harap itu satu aja, nang maulah manusia ya kalo pian. Nah, itu. Itu kehebatan cinta tu. Kaya kita jua melihat nang kita cintai itu nah, pian lihati aja bujur-bujur, inya bagara, inya badiam, inya bapander, inya ramah lawan kita, inya sayang lawan kita. Sebenarnya ada nang menggerakakan inya tuh. Nah, secara logika, akal waras, masa lawan nang menggerakakan itu kita kada cinta? Kira-kira, ya kalo lah, pian, musti cinta kita lawan nang menggerakakan itu. Nah, itu, ya kalo, pian. Dahan, dahan, tumbuh si cinta ni nah tumbuh. Mudahan, mudahan. Abah mama contohnya pulang. Abah mama tu lawan kita, uma, luar biasa kasih sayangnya. Kalah-kalah kawan. Lah, abah mama kita tu nah baharinya kita nangis tuh dibisai. Nangis kita, uma, diulah supaya kita tu supaya kada menangis. Nah, abah mama kita tu kita yakin banar, ini abah mama musti ada nang manggarakakan, musti ada nang maisi sifat itu. Nah, siapa nang maisi sifat itu? Allah. Kaitu kalo. Nah, amun sudah tahu nang maisi Allah, masa kada cinta lawan Allah? Kaitu ya kalo, pian. Nah, seakan-akannya kaitu. Nah, di dalam ilmu tasawufnya dikatakan mazhar tajallinya di situ. Ya kalo, pian, mazhar kenampakan cintanya Allah dengan si sebabnya ini. Nah, itu, pian. Jadi mazhar kenampakannya di situ. Nah, itu ya kalo. Nah, jadi senantiasa hambaku menuntut hampir, menuntut dekat kepadaku, ujar Allah Ta'ala, dengan mengerjakan segala ibadah yang sunnah hingga aku kasih, hingga aku cinta akan dia. Jelas lah, pian. Wajib ditunaikan dengan niat hampir lawan Allah. Si sunnah disenantiasakan, dilazimkan dengan niat hampir lawan Allah. Nah, hasilnya cinta Allah lawan orang itu. Ya kalo. Itu. Nah, maka apabila aku kasih, ujar Allah Ta'ala nih, maka apabila aku kasih akan dia, niscaya akulah pendengarannya yang ia mendengar dengan dia. Seakan-akan inya tu mendengar karena aku. Dan inya tahu ini pendengaran inya aku nang bantu, jar Tuhan, kaya itu. Itu alamat, alamat urang dikasihi Tuhan, alamat urang dicintai Tuhan. Talinganya tu inya merasa, inya mendengar, berarti Tuhan memberi pendengaran. Nah, itu. Satu tu. Dan akulah, jar Tuhan. Jadilah aku, jar Tuhan, penglihatannya yang ia melihat akan dia. Yaitu nang kadang-kadang bisa melihat yang orang lain kada bisa melihat tu. Itu kehebatannya urang nang sudah dicintai lawan Tuhan. Ada urang, mun ada papan, di sebelah papan tu inya kada melihat. Tapi kalau urang nang dicintai Tuhan, jangankan papan, langit ketujuh pun inya bisa melihat. Nah, itu kehebatan urang nang dicinta lawan Tuhan. Ih, ya kalo lah, pian, al-wali, al-auliya sammun qatil. Itulah, pian. Wali itu hati-hati. Apa jar, luhumul auliya, dagingnya wali Allah Ta'ala, maksudnya tu awak, jisimnya Allah Ta'ala tu nah, zatnya Allah, zatnya wali Allah Ta'ala itu summun qatil, sammun qatil, sammun qatil, racun nang mamatiakan. Sudah wali, hati-hati, jangan sampai disesambati, jangan sampai dihina. Inya wali Allah Ta'ala, ya kalo. Man ada li waliyan, apa? Man ada li waliyan, apa sambungannya? Fa adzantuhu bil harb, itu ya kalo. Maka aku umumkan, jar Allah Ta'ala, dengan berperang. Mun barang siapa tu nang memusuhi waliku, aku umumkan dengan berperang, jar Allah Ta'ala. Kaitu. Dan akulah perkataannya yang ia berkata dengan dia, yaitu yang hikmah haja nang dikeluarkannya. Karena sudah dicinta lawan Tuhan. Kada nang memberi, kada nang bapaedah tuh nang dikata tuh. Dan akulah tangannya yang ia memegang dengan dia, dan akulah kakinya yang ia berjalan dengan dia, dan akulah hatinya yang ia mencita-cita dengan dia. Nah, itulah pian. Itu urang nang sudah dicinta lawan Allah Ta'ala. Itulah. Jadi, dasar awal, pondasi awal, handak dicinta lawan Allah Ta'ala, mangarjakan wajib dahulu. Pamulaan, pertama-tama dahulu. Nang dikerjakan, nang wajib dahulu. Nah, selepas, setelah itu, nang dikerjakan sunnah pulang. Sunnah lagi. Nah, sunnahnya ini dikerjakannya senantiasa. Lih, lazim, lazim, lazim. Sayugia senantiasa lazim. Nah, lazim nih dikerjakan oleh si hamba, dapat am cintanya. Nah, itulah pian. Dapat cintanya si siapa nih? Cintanya siapa nih? Cintanya nang maulah langit, nang maulah bumi, nang maulah Nabi, itu dapatnya cintanya. Nabi tu jar dikisahakan, lih, dikisahakan cintanya luar biasa lawan umatnya nih. Oh, lebih-lebih daripada nabi-nabi nang lain. Nabi tuh lawan si umat cintanya luar biasa. Apalagi mun Tuhan mencintai, bujur-bujur dicintainya, nah, luar biasa. Dan ketahui olehmu ya Thalib, wallahu a'lam bissawab. Sampai situ aja lah pian. Mudahan dengan berkah ini malam kita hadir di dalam majlisil ilim, Allah Ta'ala kabulkan hajat dunia wal akhirah, dan diampunkan segala dosa zahir batin seumur hidup, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan apabila nantinya kita dimatikan Allah Ta'ala, mudahan matinya kita husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya Allah, aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.